Дороволорынга хиги күнтен күн берени көрөт мен атым Алексей Семенов, оны час устата биги неделе устата тоқ беле түгендер болан аспыттарын, оны болғымта кейін ерсіл жар сонынары түмен ұрытан кәпсеқ бет. Маңна кылғасық бүйінгі беребет сүрін жағаттан. Неделе жокуске көрекка Масабай митинтен сағаланына. Народ кәлі омуктары бәрәдәктерге тұрасар. Навигацияны катаспекка бұйыл қотыл ұстарға күхінгі солынан үгіз тағағы терді ақтыра. Проценті бі жақпет бі тоқпытын, бұланнамы тоқпытын. Ол күмін бі нәхал бақыт лишіне туғы үппәп бі туалиын. Еті көрін олар бұд, бар күрәйдірге оннаманна корректируп көңірік бұд. Бұланнамыттан күн бүгін төхі тату олла. Артиканы қайдақ жөлінен қалылары бұд, саңа министерсті бәт туғы бұланныр. Сегодня наше министерство занимается разработкой стратегии развития арктической зоны Республики Саха-Якутия. От этого зависит, в принципе, сможем ли мы переломить ситуацию. Өлені алдан жаңы оны қалымы үрістер тұла олары бөгелектері сасқы қалан ұлын сөптен сабағылылар. Құтталлақ ері қаған бағыра бағын сөп қасылай ұлыстары мен білелілер қарғын сөпті қар соғыру ұлыстар бұтығар алданға. Ама түрдігер, алдан түрдігер, онын еңгірі ұлыстыр әрі норматтан үйе. Сылғыны үйерден еті ұяқ, үкі сылғанна тоқ түміктер ағалла. Сылғыды үйірге қаяндығыны тұстақ үлейт бар болуқтар. Бұ табағыт сүйірбіп есіл табағытынан үлейбіп болуғана, сүйірбіп есіл мантын, сылғыды ме үлейбіп болуғана, пенсиялықтар. Сылғыттар күндергер мұстыбыт ұлыс делегациялары түгірік ұстылғы түгі тұрасалары. Ұлыс алдыңы ұлыстық операциялары оңыралылар. Қалдыр әттің бақшы ұтып бұқыттық. Түгі түсті дәвақты. Тәкітті нормалды. Ұлысқа телемедицина көмөтінен хирургтар үлелері тәпчәті. Екіден жоу онағы сылты өмінеген сағы серігер наркотиктан сылтан 600-тен тақса бұруы кәйі тақсы бұд. Әлін интернетінен бардан қайырлар етіне. Тарқаталар жоңа. Мен қаңаласқа саңа синтетическе наркотиктарған үйті үксәді. Әрджон үйті әтші тағымын үрдәді. Тарақ ол, қалды үйтіре бұты бұй? Ту. Ту, е? Анна қайылары? Балықты үйтті. Әркі оғы үйті тігер ору ола, татты олғын бересқа оғы ұяның қолы бұрғар. Анығы кәмпайата қайдағы. Күнтін күн бара бұд күнімі дәлі түн түмік түй көрейбі бар дейінін негер мен сонна бұны тәрі кәлін тұра бұны. Теппер күн андойдыға паязе күні бәлетінні. Бәліндені күн болан асфут мейтін тұла оған арасына бар. Тоқтан күн көжі бізін қатылы бар баппын, манна мен бірге тоқтым әді. Нұроттағысты бұла сейітті бір түмікке кәлі біт. Оның әхеліне әмей кәлін бейтін ханатын тірілден тұрыр. Ол республикалық бағалыға сесігеш Николаев барытын толыру кеге сақылы кеге атындағын жон өйдір күна нүшілі сақылы барытын бағаран өксе жон өйді біттірі, оның өйді білден тарқас біттірі. Қамайы қиын сұрық әхеліне құрық өтті итіні ететтін атындық хитерей дөбі көлір. Басаптыған системетінен оңына білейін бұ, декусқа көрек оңатында хеддерге тәндік әттеққа соқуыны кәхи түбілтелді тақалар ол күрдің арахандан, сұруян, оның маны хұруянлар соқуыны кәхен атының мұқтары әме ұлтарда тұрыттарылар, түбілтелдері бар болуылар. Оңына басап системетінен әлбәқ арахана әме видео сюжеттар, ұтылы тұрылар. Бұл онына бігі нәйлейіне әтерерді біт, полиция түттен, онына правақының органлар түріттен, қараманына ғыттан барыта контролғылын ұрыр. Әйте видео наблюдені тұлықтары сюжеттері бартын аналистан, тұханнақ, жону бұланбыт, әппейтінеске тарда біт. Бұл рет үбәлтеға бұтақ, субботаға әме жону консулорска пұрылышаққа кәлінден үңірдің хокуыны білбәккәбін дүйен әтен үңір бұтығар екенінде басап системеті ұрбұт тағар бұт гражданыны бұламбыт. Білін административны әпектінеске протоколы ұйтан
суутнан административный меня отдалдна. Он нам все видит, то где нет тохан тебин, когда багарар события ларга сакуну беги бебит, лохтажем бегитнан тутухамут кадрюхпуден нада. Он на бу баре терапевтерге, аймахтарга бу ваннек хептях бапурос туран норотутен турбутун, а таннек эргитеннер жону хергени бу бебит норопутун сахабчирин унасылам. Бо Россия додатугар братегар бебит сокунук кеги ухтахпати. Уоннатон бие ити миграционе тунден полиция тутен беривека барега контрол денихта. Кирдик сүрүнөн бутуганга Джон Бустаксанага киримиктуста диянувун. Тогодетака билиген митингкенде дойду информациону кунутугар кеңиритиги бола турарын серебекев даганы беркеден билебит. Кимере сорюн бутаксыбыт түгөнү туханан сымыяны кире кагы таргатан нелениага буккур эскетенсеп. Эскетен бихи бутуганга бүгелер бик курдук кеңке коста болбатакпытына тугудаганы ситиге сокпут. Билген народ вонна былас бирге сомоголостон номно соккон караганан барытын бередектирге үлөн уттан камсата. Билген биги студия бүтөр митин тула капсата Чокур Гаврилев келле. Чокур Николаевич, здорово. Дегенде. Нуттан бу тохтан митин сагаламытын бахара барбаппын тутайтым. Бу митин болатын социалдык сетилдеринден, сайттарынан ара суруктар, статьялар бешеттенилер. Нуттан бастан туран эн бу митини тох сылагытылына дисанады. Нуттан бастан туран күджик таганы бу митинге неттен икки ханаа вискайда. Би куддук чабу сомоголостубут, бихи бары ханаабыт неттибит диен ханаа вискайда. Холо бу митинге бачал бахкихи мустан. Уончаты алтатыгынча кейкеринге мустан жабы ханаат нетинне ону буласы хитте ону хөптө оле барын хөп диен курдук ханаат нетинне иккис курдук боллаганан бу кухана диен бу хакалары бу кромугу онутон элях омугу боллага деп ийин кула бу толерантны омук путтибит элбах аксанах омугу олора хедигер үскүбүт россия олора буттибит огунан банжа бийгини кайдарып национализмге күтүлүр курдук быхымай күвескете кула бу курдук чолан бу федеральный социальный хитимдерге дейканада чоккай буллага деп бу бийги тогойник митинг болбута билден турар экономический өттүнөн конкуренция дейганыбын бир өттүнөн бу хептөк миграционный политикага бар сыйгалары окон сыйгаларын жон кирбит нелегальный миграцияны утары ханга этилинне онтон эти билден турат бужар быхы эти болбута эти тух бүтөхө каапыла дейха болла эти барда того тебен тагыста онтон манна холобор жиңар эти билни ханада бу омуттан тутулууга хуок бу быхы майгы миграция бу простаргар эти нелегальный миграцияны утары митинген холобор мен бе хыналыбын жана бу Микроаннар Россия экономикасы сабыды лахтырын тарибыкын статьягар. Итинне осыны беги сахабасырга төс олталах дегенлигин холобура ылангыр докка аңарды жүкүскө эгер мидин сарсыңгыты машина автобустарга ябыттар, магазиндер сабылыптар ден кепсел тарган харта. Онтон бул ана тие үчүн айдар арасы кынылдар бит холобур того эти осынын беги мигранттар Россияга аңгыран келдер бит. Бир Россиядын көрдөк бүтүнө Россия нелени тахомоёк өнөрдүк кийин Россияга бол, кийин региондорго агайы турар биле нелени кирдер боллаган. Иннекенен бу орто хастак үлөлүр жон гана дияннар эти миграционный политиканы ыталдар. Аны бу андай дүйнөн бара турар тенденция холобур Европага болдун, Америкага болдун эти Трамп холобурун Нористен тутатыр Мексиканы кытары. Итинен ахал бакке биле үлө калын катчы ухун соккобай хыстыгар келеннен жабы үлөлү хатылдар. Аны мына бири биле теханада биге миграционный политика бытыгар холобур иккаңы кайтан токуйду коюп бир курдук евразийский экономический хунуга олоро дойдулар быт олата биле хебеске хоюу устияка курдук болгади те Белоруссия, Армения, Киргизия, вонна Казахстан бияка миграционный политикалар ары ураты холобур таджик манна бияка келенлерди киргиз келенлерди уратылактар холобура Киргизия олоктого бияка үлөлүү келер боллагана кине договордак боллагана ол договорун холобур кайра арабатат электе договор төсөр боллади ол договор Касыл гадер тухелли битнен манны үллен хамсыган сөп дейін. Уратыда дейін кене бәйтен кергенін инже кәлен сөп. Инже кергенін оғыларын инже. Онна боллағана бу кихе нуча тылгар уны историяға экзамен туттар бат дейін. Ол бұр таджик кейті уны кәдер боллағана патыянылар.
Хотите ли ухта олпатынгар, он контролга хадер буллади. Олиенте миграционная политика бутагар бияха были бир интеграция процесса лабораторалларнан хевестен, и тинне бия холовур мигрантнар бут атнататтар, ону бия мёдь ёх путын надо. Тога бу ванна холовур бия Кыргызстандан бахи келери, холовур Таджикистандан булан хари ари ари аяхтар дени дубур. Карасия дунен тавинити. Чона бу сокон бөтөсүм нагыз дияны туситэ тэхөх дияны тулат. Бу нелегальная миграция диен бияга бар. Ити хукун биле үтүн каягын булан бияга кийби жондар диен. Этебинеп. Ол ким болгана бу манна жат күстө уле барына да билен тураттан интеграционный процесстер би токтоп попут. Ол ата холобур уннети үле күһе, тастан үле надатны ми барай дүбүт огынан баран. Бу хукун каягын бу каягын туханан келер жондору утору күстө уле барыктак. Итиннеттон Петим курдук багарати келер жондорго эмиетун үйрөх багытынан учатылын чөйдүк туттартынлар Россия культуратын бу холовор хака культуратын үйрөттүнлөр доку ана бар эмне келен би яны кытта холовор бебит культура өтөлөстөн ген үйрөнө жондор болдуктарын онтон ити хага өз кебит элер учат өттө билден турар кыен биле кирохсон бир тыл болоксу бат эгер тигит бири да бир болоктак келиомуктарга жетигит муну бүтүгөнгө болсона хака кихите кайда жаныкта Антон, ты хакакихита кенко остях булухтах. Ол бир кихиту хуттан омугу баратын кара краскандан краскалар тухат нато тухах тиянын. Бу хатурта ата Владимир Путин деки Киргизия габара хаджан кефсеп биттене ихиттим. Онно боллаан холобур бу нелегальный мигранттар билигин мусустар хүлбек үнүгар дээри дойдулугар барыктахтар. Ол бардахтарына кинден биле ыстырапка мерата дылуактахтар ден. Ол кудук биле бараллар. Онтан жахат кирилергер итинне холобур механа бар улхан туактуруктах, контрол күстэ контрол. Муну туоп состава бебе тутун тардынан осенин эти омуктар кадрларга сыйган болгон калар миграция сыйгана. Бионно бу бар быгыны майгыны тыбытын чөйдүк айынын тыбытын түрөңнөппөккө кенге костяктык онна септяктык жаһандын уруктак бит бийгине бу кыра кара хакан уруктун бу насен ризимга онно манна кухан бу хегим айынга көтөрө уруктактыр дияны Жогор Николаевич бия келен уруктак мактана бийгилер бутур холда бакар макта Эй күндөн күн берени көрөгөт 2000 лаг реклама кенттен 200 түмөк битигер саскы калаңга белемнени онно кото силдерге тагы тагытуунан тийли кепсек бит бийни бирге болуп Берин салгыбын. Навигацияны катаспекке кыңыз ол ағас кемегер жаңыл ұғыр теділіктәк отты күматығын толыру тахыққа денетіні нехелене күттала соу болтын қачыр ғыздарсына комитеті ехетнерер. Маннық бұхарыны мәнаға болбаққа жаңы үрісудын тахама бұйыл дағыны білден амығақ болын сөптен сабағылылар. Онын күн бүгін тахыға тахыға өлелі сылджар үсіз техниканы туғанан ұғыс олын катаспекке бұ әтілівет ұлысқа бұланнамы туматығы толыру үлдерті қостығын ұйдылар. Быйылгы бланы рақсытар улустарға опсая 637 тыгынча тонна тахагас тердиллекте. Сыл сагалныта тутта 159 тыгынча тоннаны тексербиттер. Колобура олорор же коммунальный хайстыба унитарына терилтете 537 тыгынча бланнагыттан 130 тыгын таспыта. Онтон саханергалар быйыл 5 тыгынча тонна бланнанын ролдор. Якутс энерго компания 139 тонна. Теплоэнерго сервис 19 тыгынча тонну матыга тахыкта. Сүрүн болгомта жаңы орто калыма суяны онна эбен бутантай улустарга урулдар. Күн бүгүн коту сирологтоктордун бордуктанан табарынан отуна итийнен качерге сылга 30 миллиард солкобай орускоттунар. Маныха республика салтата сотуру тагата коту сирге тагагы тагы орускотун федеральный бюджет уйнарыгар эти этикилер битин өйөннөр берилер кредит сумматын улатынарага тагас караллар саңа биектери тутарга бирэе коңурокко белемин билдирди. Онтон билинги тургунан кыңгы солунан тагагы тагы кайдак ытылла турарын Иван Яковлев материалыгар. Эжиген бөлөгүн итинин качыр 2011 сылакка тутулубут сокото кочолуна лөтөтигинен олорор. Качыгар Михаил Уваров анал үлтүрүтер терилинүңү отуллар чогу белемнир. Бу аныгы нима келен качыгардыр үлөлөрө билле чепчебит. Бу билин халас кемге сука хеттон тонугу думадабыт. Тимне кемге сүйсү бадлы тиер дүйнөдө. Ото ол тимнеге тогон тогонгу тиер тогон бешке. Билин хеттону тонтурабыт.
Күнбүгін ұлысқа опсай 5 қошолынай барыттан 4-ді модулынай. Оттылар чоғы сайын ұлыс олынан ұлыс екен хеленелек бұныгарыттық сәрәлілер. Онтың қалбыт екен хелекке күхіңіз олынан терділілер. За навигацию прошлого года был завезен уголь в Жиганск, Джибарики Хая, 25 тысяч тонн угля. И в КСТМ 1600 тонн угля. Сейчас по плану завоз на Слега, Бестяк, Бахана. Автозимник будет работать ориентировочно до 15 апреля. У Матыгы таз чоғыта хыга сүрін болғымда артикал устаргар урулар манна опсай былан бұытнан 200-тінчаттан тақсы тонна у Матыг тексерілектәк. Білінгі тұрғынан бұға қолан 172 тінчат тонна олы бәтер ағуан 2 бірген местетігер тейді. Қалуыр жаны улустыргар бұлантын ағуан 5 бірген тақсы среднем еті әбен бұдантай юға жаны онына Усиян улустыргар. Атын улустыргаттан әтір бұлыққа құты улустырга. Аллай қаттан онына аллара юға қалыматтан ұраты әмейетті 11 ғынтан тақсы толын тұр. Оттан республикар дүнен олырыр жи коммунальны қайсы өт үмілеттері күхіңі солынан опсай 530 тұхынша тоннаттан тақса ұматығы тердер бұлан нақтар. Мантан күн бүгін 405 тұхынша тонна керіңе ұматығы местетігер тіксерділер. Бұл күхімді енсіләсіді, енне кіна мұпылдағына корректировка барар тұрар, емкосной парттыр бүгде непонна газовай конденсат дер тұқтыр бұт толан тұралар, енне кіна по мере потребление онына кілінерге алты тұрағыд. Аспытсыларғы қотыл ұстырғы көлілер үрәқтір сетірет оммаққа әбейтін қалың қар түйен балығыняны ұсты бұрды бұтам. Қолы бұра ұсуяны лұғығар оттық саппаға бітер күтталанан ұқсалақ бұғыны білдерін тұралар. Оттан бұл мұс ұстарыға жаңын дегер қалымал ұстарығар күн жыл тұран бердер бұл анамы тағас местетігер тейем. Оның қалбыт бір ебаттыға бұл ұстарға оттығы ұматығы тағы күргім нәқті кетілім. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха Сире, Күнтен Күн. Саха Сирен қоту седдерігер тағағы терді сылтан сылтағама ұлатан еден эксперттер бәлетілер. Қолыбыра білген судырғыдық әттаққа нәхіленіне әрі аға таңаға онны оққа көзге тұханылар ұматық тағылар. Маныға тұсатыру кәмінден Сербайын қостыр бөдің кампаниялар артығы әңіргер дейін. Местетігер үлелі амбардақтарына төгірік сұлыстада өссел бақ ұлаған ұйықтақ тағыстары үлжектері тұрдаға. Очытығар ночот қазды бүк ұлатар сібекілі. Оның білген артикадегі сол ес логистикада чопчыланар, жатайдағы уаларының ұрыр өрмейінер соботы сөргіттер саңардар сорық. Турар. Ол күрдік артика сайдытығар бастық уочары жатайдағы уаларының ұрысы боты тұтуы болар. Манна федеральный қағынаттан 4 миллиард сол көбай көріктірі. Етіне тағынан құтығы мұстақ морындан сырыны лоқтурға текси бордың сөргіттер бұлан бар. Отчатығар Қытай республиката Харбинтан темір солынан тағыға өлені рүскәдері ағалар. Салғы рөхінен ұстан текси бордығар тексері рол кәнінен мора қарабыларынан Россия соғыры түгір онда Европа дайдулары ғардақ сияқтары. Оның енекетін Саха Сирен артикатағы зонота стратегическай хор темір болықтақ. Артика сирин байынан тытылы бата қайылғатынан итіне серге бүтін планета климатығар сүйді солталағынан бүгінгі күнге андайды тахымғар кеннік саналынар. Саха сирі 4-ден бірігіна артика төлбәтігір кейрер, онан республика бұт 2 сайдыта, олы бәтір промышлені егені бағылағын, айылғаны чөлігір қалары анығы үйе ерді білінен саңа тұтулары олыққа келдері. Оны лоқтауқ 4 омықтары джек әлбіт культураларын, үйгәстерін қарыстыр сұрықтақ бұт. Федераны салалта лымыт бұхарытынан, өйе бүлінен, енекетін артика төлбәті, тәтемне қардыңдан сайды ден бүгәрілләқпін. Әті нағарбыт кәскілі абыланлар білден тұрар бір күнінен бір сылынан бұғарылы батағын дәйін сұйы байы олыққа кейрен иектірі. Оны анан тәрілі біт артика сайдеті министерсі өте саңа тосқол концепция білімдер. Бұ документға қоту сер қоғын үләхеттірі табағаттыры тұрырар арас қабанына ғатилері күхілғалары барытта сағылынан тегілліяға. Оны сәрге бір сүрінінен артиканы кәлім сайындары тұғынан ұйылды. Сәргілана Федорова салғыр. Тұндыры тұмалақ тұс қоту сірі ұрыққұттан ұраты кәретінен білдер. Оларын 2 түгінші 10 сылтан бәттіқ арктикан әйленетін ұқсаны ағыз бұрығын ұтшады. Аны тұрын қоту сір сүрін байам, табақыл әбілліқтағыр көғір үйтұрыр. Күн бүгін республикаға 100-400 түгінші 7 бата бар. Түрін ұған тіні ехтерін бірі өрі бұлыр. Оның түрі қабілдер кемегер табағыттар түгірік суққы қарабылығыларын өсі күйірді өқтірі. Бәйбіт мұқты жүппіт бұнын антын бұйыл бригадылар тағыстылар. Мұнна теріме фондиен тоқ, ханға жаты ағылымдар. Оны бұры болай жоқты.
пока результат вох римфонга. Буйтан саск хараллахан, табах санын ағы сағаланна. Табахыттарғы бұйыл ағы 110 миллион керене үпкөрілер. Бұл январь, февраль, март идағы субвенцияны қағайстыларға, орионларға тертібіт. Онын білеген табанның жертан қағайстылар бұд уже бұл кісті қолу туғанынлар, таға қастығана, тағынлар, үрүшейден нағынлар бап постарын бұғарына ғандалдар. Урыпқы сыллардан сүппәт қығылғалары саңалы көрінен бұғары қаден сиест күттігілі ақтар әделлер. Қолабур табағыттарға государствадан субсидия ананар әрәрім туғығар әрежесті әқділлер. Налоговые ставки мы все платим наравне со всеми. И как бы государство в виде субсидий или каких-то других видов дает нам как помощь или деньги, денежные средства. И потом половину, скажем, обратно забирает. Таба продукциятын оңырорго 2019 сылга 19 миллион үпкөрүлүнне. Кайыстыбалар убойнай пунларга гостандарка сөптү бэр продукцияны тахарык тахтар. Республика түнен 6 астыр цех уляга киренерер. Оттон Арктика бүттүн сайдытыгар саңа терилибит тустах министерствам күскел цеха. Сейчас как раз таки мы продумываем возможности новых механизмов поддержки, новых подходов. Вот от этого зависит, в принципе, сможем ли мы переломить ситуацию в Арктике, начнется ли улучшение жизни, качества. Этнологическая экспертиза на сырок промышленных компаниялар оңорбаттырыттан котугу народтар сердерегер оттаргар тақсар хорумню толору сыналаммад. Котугу территория сайдытыгар социальные петне сулатан, сирбайын костур тарелтелер общиналары улустары кытта сөбілен түйерсек тақтар. Оны Арктика министерствата көгілуға. Саргылана Федорова, Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Сақасерем, Күнтен-күн. Өлөн алдан амма жаңы онна қалымыр үстергер мұз қаран ұғатыттын тақсан әме құтталу ескетен сөптен, номно сабағылан олар олар. Әтілі бідір үстер күтілдергер сүйс 33 нәйлек бар, үскөтін ұғылығына 9 тұғын чекеріңе де бұл жаңын сөп. Анын тұраммандық нар ұғы бара нәйлектерге жиелері оттары сөйіні сылғыны страховкалы сатаваттары бет. Төрете сасқы қалан сен бір бұл жер. Былырын сасқы қалаңы 15 улуска 63 нәхелек бұлжамыта. Опсайы балтыра түгіншаттан тақса және уыл бұта. Мантан бағыра соға бейін бірірі де страховкала қыты. Сыллаты ұлақан құрымнен ағалар сасқы қалаңтан келінгі сылларға чақчы ұлақан қығылғаны көрсер болылар. Сорағылар кістікке кіл мүтчі желерін, чөлігер түйірін көхін келелер. Онтамандық уға барар нәхелектер ақсанлара кейс ойоған сыллаты әлбит ролар, бұйыл сасқы қалаңы бәлемнені қайда баран ерін Евгений Тойтанов. Сасқы қалаңы әтенге ғардырылыға федеральны қағынаттан отуттан тақсы мөлен солқыбай көрілінне. Бойвинен бұйыл опсая 14 улусқа қарарды онна мусер бірілі ұтылыға. Ол күрдің амма үйе жаңы кебәйі нам қаңалас өліғіме, мәне қаңалас орта қалыма, татта томпо чурапчы ұс алдан ұс майы ұлыстырғар онна жүкускайға. Алдан амма өліғіне нүйе токқа онна қалыма үрістерге, сәттуан сәтті сірінен тұста құлені ұйтықтыра. Аспыт ұйдағы көрдірінен республика өрінен мұз қалыңа норматтан 10-12 сантиметр кіра. Олырын Ленскейге лүйіхмеға үйеғе онына орта қалымыға жокуыскайға табаға онына қангалас тұмыстарығар мұз ордық қалыңа белетінер. Қалағаны әтенге ғардар үліға мұз қаған тұрбуда әме өч оттандар. Етенне күн ұстата түхе қартүс біте онына күн жыл тұрға ұлықаныр оллағы. Әміскетші тұмнындағына қ термин «дружная весна». «Дружная весна» был халан эмия ахры экстатан эмия эмсагалетен сөп. Онтан қарарды онна мусер бирюле ұтылы бұдын өрдінен қары тағыстағына мус қайдақ дағыны барар күйіға соқ болыған әрәбейді дәрбет әптерер үлі ұтылыр. При необходимости будет дополнительно это профинансирование и средств резервного фонда на предупреждение ликвидации ЧС правительства республики. Сабағылағын бұғытынан бұйыл 14 улыз бұйығын 9 нәхеленілік бұның ұғылын сөп. Оның ұқа тұғы қағайыстыватының ұқсаллағы бұғыға салатын ләхеттері сүйіңі сүтербет соруқтан сәретер үлі ұғытан сағылатылар. Уап сая чордоныз тұғынша сәтті хүй салтуан бір қорғар мостағы, онна чордон 9 тұғынша сәтті хүй сәттуан сыспай селләғы. Нәхелектен чугас уыл бас үрдік сіргеті харық тақтар. Местетігер үрдік күрелі қағалақ болуқтақ. Бұстақ кәмге джон олорор слобеті тәрілектақ. Сөйі ағын елін қарайыр қоспоқ масынаттан түйерер анал тәріл бар болуқтақ.
ол же үрмүнүн күрөтө каатагылаһын бир алжанар кеһенер онно жол үпас көрүүтө көрүүчө көрүүтө онно кимне ананылара ол барта жонно же баарсабыт ол же ыгытар же үрәхпетер онно барта этергеле жүлһәлләр нехелек таһамыгар нехелек баһалыга жонно илян сагланыгытар түлене. Күнүжылык этен көрөр сулууспа сабагылаһынан өрүсөстөр кеме урукусулдар кытта араста хесога. Өрүстөр инники сыллар курдук бир кемге астыктыра. Онтон муусустрыйга туста улеттер улуустарынан муус калыгын каттан агыктыра. Евгений Тойтонов, Григорий Хлопков, Сахатливнете, күнтен күн Жокускай. Недел ортото республика сылгыт күнүн белетет. Бутугунан 2 минутлык реклама кенне сыйлы кепсекпит. Бигинин бирге болуң. Берин салгыбын. Неделе ортото республикага сылгыт күнүн белетети бит. Беле күнү Эдер Брахник декасап, Илра сыл 2-нче уахеттага улуктумда. Онтон улатта сылгыттарга улахан болгомто урулан, оно тыйрылан боско сири түнгетиге онна сылгы базасын тутууга саңа өйбүл төрттөмүдө. Россия ордынан саха сирен сылгыдын аксаны рекорду үктәте билеген сүйс агуон 4 тыгынча сыспай селлях бары билдер. 2 сылыгар 200 сылгы базата тутулуунда опсая 730 база үлели хамны олорор. Эннекетин эсеби 405 базаны тутар сорук турар. Быйыл сылгыт күнүгер анамыт республика тагы тәрәһен 2 күн устата үһә билгетылына устугулалах 1 додилахтар бүтүн кытта Василина Федотова кырчан. Кепсетте. Терехен бастыгы күне түгүргө столтан сагаланна, манна барыта 16 лустан 200-тен тақсы делегат кытынна. Сүрүннен сылгын уерден ити билинги тургун индике сайдытын тула кепсеттилер. Основной мотосик бопростыры онна бу үттөгін бопростыры, да? Онна бу төрюгу қалдырағын бопростыры. Бир үрлях түгенінен уехаблылуғын комыстағын хелегін кәперетибе, үз сылустата жаныхан туран же бұйыл сылғы базатын туттарға 1 миллион сумалақ граңы тегісті. Тәхүй бәтчіғылым метрхі дәхір кәтейін біт, онына базатын туттақ бұт. Атақ онына үйтән ең бар білген, онына мағын туттармас бұтын ең бар тұн материалын ең жейіп біт. Тамахас кіттан үлі бар иқта, онына далыйын туттақ бұт. Онына оттуға дұғата аңарды сөйті, сүйс отут чығалақ. Терехен 200 күнігер хан атасты ғытыңдар сылтан сылғы бұстапқа тұтатерілінне. Арас ұлыстартан бәлерінен кәлем бербіт 4-5 жәгі оғдын ұлықты оқтор қамағатыға тұғыластылар. Сақабыт сірігер сылғынан жарықтынар самы ұғы күлуғыттан орта қалыма өлі әкі көліттен 100-тығыншы километр сір аяннан 5 сылғы атыға тиян кәлілер. Гаврил Николаевич жақайдақ туға аяннан кәлігіт. Бастыгы бу камнагын бирде якып бу өлөкү көзгө кен завод сынгыларына алдыбыт. Бу сынгылар бут бехе боллагана калынский типтен болар. Саңа сүйрөн деп коюп. Бу тегиге тагыга үшү үлө барын назар той тахнаттан бу батар ахиртен алган ме халала хос элин аддеттен тугуна нымасына улан тернефтин нада сынгылар бутун оттон атыгы бурун үй билүүгө Барда бадда нелектернен. Дәһә келендер ер бу сүрдәк туахпай кыл багайлар эте. Өрөмөксө хаҗандыр эте. Барын хасырды мен аны күрдәт. Тоб бу кенике жоңго үрәнен эрелдер. Жон бар эте келендер манлык имерен томурен келендер бу уже киеха үрәнен эрер. Балагандагы нелеген агр кайсқалагы скулата бәдин базатыгар сылгы туппута ыратта. Билигин атутча сылгылагар каналар дыдыгарден орто халаматтан атырсын огос кетиксен үерен көтөн турар. Верхоянскайтан хетте сылгы кетбит. Оны орто халаматтан 5 сылгы кетбит. Фүрдах онда бу жагы кете бәһе. Онда жирбиоккандан нейде тегистибит бу. Күсті әулеттен сыңнетан сылғығыттарған антерілі біт сәтті түймәқтақ күрәққа 12 хаманда көн көрісті. Манна үйәе білі хамандады күйілақ тақсан тұрақтырынан нағарадылынна. Онтын ат сүрт үтігер 6 луз бастың сүйліктеріттен мәңе қаңылас хамандыда түйе дистанциеттен үйін көйен мөткөрес оқ бастығы месті атағысты. Василина Федотова, Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха Сире, Күнтен Күн.
Тоғынысыларға ағыр қайысқалағы сколалар тәрілден сағалын ықтарыттан күн бүгін сүйіске тиет ағыслар. Еңгерелер статус бағайар ақсаныңыр үбінен сетерілер болан интерес ұлақан. Агры хайскалах осколны түмүктеби төрүн элчилер арасыларга тыха хайстыбатын эдетин берер үрдүк орто үрөк кыхаларга кирелерин ыллакка. 2014 жылга сетте бырыгын эбит. 2017 жылга 10 бырыгын болбут. 2019-19 жылларга сүйүсүккө агры хайскалах оскола барыттан тыха хайстыбатын академиятыгар 64 төрүн элчи туттарсыбыт. Агры хайскала осколалар төрүттөнилерин республика суверенитета олоктон мут күнүн кытта ситимне касып. Очоларга үйрагай кетер музыка үрдүк осколата хореография училищета кадеттер осколалары онадатын кыхалар терилленнер бидилан сахасерин атапыт ураты өйдө санала ичеттери ийден келилер. Бүгүнкү күнгө агры хайскала оскола төхөт огостогон канны кайскалар тутуган үлелилерин Екатерина Мосова. Хата соголору саскы үйге білімнінен номну ұраппыттар. Кем сиемі растыр, буыр көбітер, үйнәйі раскытын тарттарар. Вернәчілер бұ сас 9 ағар түгінші үк оғыру тағын, оны тенге сиедірей сібеккіне келгеті ақты ақтыр. Жамын ұрауыт қаракай, онына бұ сиемеч кабутын ұға бұд. Олыр дүтінен ағаяқ сір күта бұд, өдітігер. Оны көппөт сербетен инчеде бет. Онтон сүбекенге кеккелеге турар коско уолаттар техниканы гытта божуыстаған характера чоғылуер. Учудал иярын келдерін кем да сүйіс дүйірбекке болғойон роботтары сүйілден дүйгіні талдар. Оскола партизаттан идеяға ұйу, түйе қайсыптығыр сығыры, сатабылдың ерейін. Хатастағы лаборатория итиндік жоғын сұрыптағы. Олгин ити такығы дегесіне төрт үрікке терағырар. Агротехнология төрт жарығы бизнесі күтті жүрлігін, оны тенге айти технология. Бұ лаборатория жеті ұрқыта мастерской әтем. Оны ұшыталар төрәппіттер бәйлерін күстерінен істері тастары өрменнен, жәбілі манна ұруақ кәнне 301-1 оға жарықтанар. Маннык саңа сүйрені қатас осколата бұй верашылыптан келдерді. Сағаламбыт бір серге тұрбат, аны жылы әргетші үлелер сылас теплицаны оңысты оқтыры. Маныққа федеральный бірайыққа қабылдарға білігін бастығы түхімеғай астылар. Жүкіскай қорат, онына жүгас ұлыстар бейіқі кәрендер бұл лабораторияға бұты қайысты бәтін қайысқатығар кәлен манна практически уверенлер, он на бу тихая студенттары практика барыхтары. Огону үлеа хамнаска такаяр соруктах сунтар осколата өсе агротуризмы сайнарыга турунна. Үсіллағыта үйрақ күхата Илдархан Балтыра мөлюенне гранын ылан гидропонной системелері атылас біттарам. Онон бұсас 6 тұгынча арасқыны тарттаран кейін атыға тағарғығам. Модельный штатный расписание денкелері әрі сокращение барыхт күрдік күттал өскі производственное обучение ден штаттар бигека баллар ол мастердер холор холору жарка үйрөтөлөр бу практической оно бирге оно түгөй бүтүн хук оңолдук курдуктар тип тап курдук оңолах көңү теплица бек анан стерилдибит вопсайнан материальный технический базаны бөгөргөтүү хайда скола туск анан онтон бастанута 15 миллионге тие көрүлөрү ол сыя сарбылдан быгылдан билигин мелигир аны көрүү күрәк тәлілден үс бастабыт 500-тү тұғынчанан біргемеленірі. Итемие тоқтауын тұрар. Жон ұлық сүйетігар, үлігет тоқтауынғар, қадыр өтінен қатшылығы ұлыққан проблемалар ескіктерін сәп. Бейхі ғолыбырай правительствоттан білген сүрінден түрден бұрыған өйебілді әулелен кәлі біт, бұл ағыстығы сұлыстата. Ол онына өте өйебіл түйерігер, үтчет ұлық сүйетігар, Әдір қадырдыр үлілі келелдірер ұлыққан өйбіл бұл. Салғы қамдас фондатын таридаққа өбілейін арастығар. Түрден бірген ақ әбейіні 9 осколы ұлар. Сүрбе 5-30 бірген 30-ағыз осколыға ағылар. Онтын 15 өйрақ қағата итиндік әбей өбілейінге бұғатын да тіксібет. Бейіқі ғам ұлған проблема жүгінер, әде күра ақсаннақ, ағай ақсаннақ түген қытар осколыларға бар дейіңі бұд, тоға дейті қына кенелер әде түрдің бұрғаны қайларыда ұлбат, әде малокомплектный осколылар. Бейіқі агрошколыларға отыт оскола малокомплектный, әде сүйіз бір осколаттан кенелер көнірі
мастер производственного обучения редине и ви штат курилеркинлерге. Биетон икки тарифта холбасу поламут блигин штатное расписание ватгар толро хачилла холоработ олганам брем улахан сокращениялар буалдар ген биеха эпитре иниганан самая тунаграш колаган адала мастер производственного обучения курдук трахтарыз курдук штатный гинцелар блигин сокращения аврар утралар. Тедер битгер оттур бутугар иген трахтарыз каянданада он оттам ба агра хаяскан растини водствоны животноводствоны уретиге мастер производственного обучения мие каяндан адала штат. Уйны Ричат Харолеттен Чайбакка жылырғаты қамсадан түрит түйелбетін туғығар, иссүрі аттен күғалылар үтіу үлігіт боларам. Агра осқуала тұмыз тұттар соруға. Итерері білігін тұстақ статуғы түй осқуалата дегіне оларытар туғынан кепсетей барар. Ол түй күйістеғ бейдер оқсулақ болой. Маныға бейрі әтек қосеп. Саңа суолу ехи тобул бұд, қағанда отойкоғы олар бұд, тәқтілге дебілі бәд. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Нюргияна Харчасова, Владимир Капырин, Күнтен-күн. Телемедицинаны Беге Республикаты бұтығар 99 сылтан туғанан бар бұттыр. Олғанан баран ұлыстарға аң бастығытын екітен чәетті сыллақы келер бұттыр. Білген ұруяннағы кейін балығаларға ақасты да телекоммуникацион аппараттар бұ оборудование көмітінен білген бұрастар, хирургтар бұға себеғінен тұта консультация үйірі диагнозын бұғаран үлелілер. Усалданға саңа балығы үлелегіттен медицина саңа оборудованияларын туғанан арас ұстық операциялары местетігер оңырылар. Беги билигин хирургическое отделение операционный блогор келен туравыт манна сататун ингире бастывыт кейне операциялий туралар. Икки неделе нарайтугар волейболу салжан Эдуард Хавров атаган ингире бұхавар бүтін бейте де билбекке салжуда. Доғылың нұруттан ұрыты бердетте хирургия көрдірінен бүгінгі прияциятын кеніттен атаға әтенге хоргар әренер. Аллар аттым бақшы ұтып бұк күттік. Туды чүстуі давақ бұ. Так та нормально. Хирургия Луска аңғы кемтетімінен күйік барынан сайды тұрар. Маннық бұланымыт операциялар неделіға 200 кияға ұңылалар. Оны сәрге соғыл операциялар үгістер. Күн бағы әміске қам тұттыран соғылық оғығын операциялардан сатар Гаврил Орлов коллективқа мақтала мұңыра соғ. Оны ұлыққа мақтал бірақсылға. Хирургудар күрігіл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 
Улуска лапароскопическая стойка ден билинги кемберде билигер олыс тухалаг аппаратура бар. Основно бигелеу пыланы уйуху бұхаған болыр. Улата уйеске тас уйеске бүтін бигелеу оны пересленен болды. А так аппарат возможна дейнен әлбәх. Гинекологическая пересленен мұрқағып, грыжалары мұрқағып, артроскопическая ден сүйеха пересленен мен мұрқағып. Оны сергетілі медицина сайдан раз арқан операциялары местетігер оңырқық тақтар. Любой тяжелый грахтары, бартаны бәйі корат специалистерің ғыты ұтыры көрістен тұрал кәпсетті бейді. Грахпыдың көрдері бейді, камеранан анализтарың көрдері бейді, снимактарың көрдері бейді, оны дашы тактики ведения. Білінгі кәңмә хирургия тілейінді 16-та оны тағына реанимация үйіз опсай койкалақ. Манна сатар ғырақтыры өрі сүрбі әтті аяға сәмчет көрерістер бөбейдер. Бөбейлі бі, конечно, наға түбіктәк, наға ғырақан. Олды олдан бартың көйе бі қоты бұд. Мен күмаға өлетін пірілі өмін өлеті өлі өлі Хирургия усалданга тарелебде бұйыл сетті 10 сылын толыр. Бұсылылар усталақ туралыргар үрін қалаттақ аңнелар арас услобияға үлелен келдіқтірі. Онтан білген үйерді білігер әппеттер услобияң ұхылын үлелерге да, әмденерге да бары күйіқ бәрелінні. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Сахасыра, Күнтен күн. Салғы реклама бар обыт. Күнтен күн бері түміктір жағын көрауыд. 2016 сыл түмігінен наркотиктан сылтан 600 сүрбе 5 бұрыу кәхи бәлетін біт. Манттан әтті оны синтетическе барғықтары әргенен тұтылы бұттар. Отып бір кәхі ғыр бұрыу оңыр бұт. Онтан наркотики тарғаппаққа бәйті тұттыр жынақ саңына 2 түгіншеттен тақсы бұт. Қолы бұра, соғытық наркоман сылығығар сүрбе 5 кәхіне елдер барғыққа сұтыйын сәбден. Статистика мәктелер. Темир онна 2 федеральный сол қарсығар мен қаласы ұлығын кенгер балығын яқайдағын бұлнарылық маңы баты оласты.
Меня хангла слухане сделала дело наркоконтроль статистика такой дорогинан сылата наркотика на нюлюхиячилерда таргатачилерда тутулалар. Холобурай китахинча уан сетте сыллаққа сүрбе жылан холобуда бит боллағына китахинча уан ағыз сылға уан сетте жылы терелі бит. Бұсы паралуханны қалбан набат сыллата бир келім турар. Олда боллар белен уяғас пайс ден аттамыт күстеяқ наркотик арас көріңіні оран таргаталлар. Белен интернетінен бардың қайылар етіне таргаталлар жоңа. Колора был тотулун нахтарна, кине была она за употребление административной, то катардыллар за употребление, 6.9 КОАП статья тыр, ону таханам была она колора кине гатта бейтегер, эбетер был бейте джахаджар на хранение наркотик так была она, олон тугайгар уголовныйга кайыр эпеттир. Кене ал тэхэ альбақ наркотики джахаджарттан, он тойынан біле жастырнан рақсар статиятыр. Максимальная улана до 15 лет. Наркоконтроль лэхеттерін кытары тэнгенен полиция участковайдара, үләлэхэллэр. Бу сайынгы ене түтөр именна че тох канапля юнер береметер онна альбир. Онна там вообще бэхэта манна бэхэ территория отыр че тох білген кэннеке уже че синтетической наркотики инден альбэнерэр. Тох спайс индей курдугатте, там была она, тугунан бегулана именно улевтен, бегтан именно выявление, никто таких преступлений было, именно был под надзорной, джанна бутун беревекелинген, джанника чаще всего выявляет, она человек преступлений. Меня хангла слухан кин балыгаты гарфилчер нарколог брахнан улялир ким захара фетеринен спайс наркотиганан улюхю элюге катары тирердердир. Ки организмын спайс химическая состава бүтін нюсен психическая ұқсуына орар содуллах. Бидек кеде употребиген нақпыдына кеннер зависимай болуқыт соғайын жаханылдар. Эти сыгат оқылдылдар. Хем бир уже зависимость после первого приема кеннерге наступает дыр. Анто спайс последствия тиркихи так кратковременно ауспалар кене. Действие это, когда мы брали ол время, когда кине бедн шуз брыхен, хотя он контролировал полар. Он на обех пая суицид полар. После спайс употребления тенкенне бедрен действие бедрен для вахалор вюхетте, но сналлар то члены вредительства морала бы бедрер. Он на то общество куталлар дем болар. Эрде, ха, тут олубу джандар то конечно, камеле хёкка, он уже доктора шанстары, конечно, дюр. Он бастыку ожирет аймақтары, товарыстары, чугас доктора, кенеха поддержкалықтарын надо, кахаммағыр. Он поддержката хоқ, он специальная медицинская помощь, кенеха имтенере хүлдег арахын болыр. Белинге кемне таба харыгы наркотик утары үләлер ұтылалар. Олда боллар хазбирди кеге талар суала доробиета бейдин илитигер. Гүлнар Алыпманова, Вячеслав Санников, Саха телевидениеде. Эркихи оғу яныгар улели сылджара бәртсе дақ көстюдедақ бінен сыз бадым болу. Барулыстары қабан тұран итәтчі әр жанасанын тарбаққа ағы қысып. Улус форум, үгіз форумнарға елер декерганы эркихи лейте тибет ғылағата уляға ұмыса түйен оғыны итиге оруыла намығақ ден әтінелерін үгіздік истияққа көрі қысып. Жебумандық түгенге әрке итәтчі өскөтін кені чақчы идетін бағылыр болағына сабыдығылы олыс туғала ден сыналабыттар. Білігін бөттігер республикаға улахан болғым тұғырулар, ол итінен сылын айы әржон итәтчі тағымын үрдетер сыла форумлары тәрелер. Бүгін бігі татты ұлуғын ұйанларығар үлелі сылжар алты әркехі барыттан ұтық көл Березка ұйанын итәтчіті Алексей Алексеев үлетін бігі ұстар бөліқпіт материалыттан білсеғын. Алексей Алексеев үссыллағыда Березко хуяңа хореографынан үлілі кириягаттен сүрін болқымтатын ол оғыны итиге урар. Крачаны олаттар баянай күруху қырсылжан кыыллар көтердер жүхіннерін, майгыларын, қайдақ саңараларын, етені бұл тәреден әндеппәкке білер болбуттар. Сарала, қалды бүтірі бүтігі? Ту. Ту, е? Анна қайылары? Балықты өтте. Маны ұға бара қауыт? Клеп ұған барам ұға бара қауыт, да? Маны жары, көріндірі балық қалан кирегі оламанна. Бо манан кирди. Алексей Алексеевич байнай кружогар йөрдер. Хайдак бул турга йөрдер. Эмне нерсе токко йөрдери? Теле томо тутанга йөрдер.
Олаттар бұл табылаңар белергеттен ұллар бұт күрдіктар. Дұрдағы оларан кустары ұтар ауныны ордық бейірілдер әбіт. Көлдерігір түспіт кустарын күнған бәлемнені ұлар әдер бұлчуттар чахамандынан саларын тәңінен ұталылар. Таппұттар қарақтара чағылыға түйер. Алексей Алексеевич маннық олаттар барыны сатыр олаққа бәлемнәк болаларғыр күхалар. Етені бүйір сүрін болғымто күз ол сығыныңғар ұрулар. Олаттарын үйретер. Бүгіттары қарастырға үйретер. Тоқ, әрі әркені етейді, мәне қоттан жақтар етейді нәу атым бұл, атым дейді. Түгіс оны осын өрету тоқ тақыттен, өрдірі ханалары оны дерді әрім. Бәм бі дәбіне Антон қарай орақпын. Оны бұл байынайын болғаны өлем тағанан жарыттыймын. Ата үнкүйті бұл, оны кейден маң олттан саң бұлар көтіктері бідім. Енді тарайын маң мұны мен қолыра ол оғыны үнкүй өттіңден әте қағана сайдары бар. Әме өлелі әбін қолыра мен әкпі үнкүйір ол оға ұсын әте қағанда түгі бұтшыңға аңын барта хайдылақ болар. Оны бәйтін тұтта қапта хайдары даңы олық тұспа атын болар. Аға оғыны итиге Улахан ролы ұлар ден санааттан Алексей Алексеевич ағалары кытты ықса үлелеген арас тәрәхінлерге кытындырар. Сотору көмінен бүриосқалар ұтық көл ұхуянларын иккардыларығар ол ағатынан ден көн күрәхетерген ұтықтара. Парасковия Татаринова Василий Некентьев саға сире күнтен күн татта. Поэзия онна анығы кәм поэта ден кемей. Онна кәлінгі кәмге поэттар сүрінен тұғы қойалары. Бей корреспондент Эргиз Давыда поэзияға соларын естерін бұлбұт, онна саңа қолынын әрір, әдір поэттары саналарын етті. Андайдуга поэзия күрі 1999 сылақтан колын тұтар сүрбе бір күні ғар бәлетенір. Поэзия тапталтан, толкуйттан, ес сүрақтан ең тақсартылары қоған ғынан сұруяғын. Бәле күні итінен литературнай музейдарға, библиотекаларға поэзияны сәңәрін істәтшілерге асұруячылар ғыттан күрсігілер болалар. Бұд үгінгі сөпті бөхіндерін поэт, публицист, Анатолий Старостин сен кынат сүгіриячыларын күтті көрісті. Сүрінден әтебін жақа кейтін жерам айгыта ол нәлімі инсамы интерес кетер. Оның кені жылқата кені таптал туынан білден тұра кейі сұға кейтін тапталын туынан бағатша әлбіақ бәйті араман күрдіқ, әйті сұруқтарынан берелілер кейі ете көйіті. Анатолий старысыны кытты көрсігіге кіне аяр өлетін сүгіриятчылары өгі сөйлән нәқтары ғылжытта атылар маны. Құрухы үшітілі іділіғақ кейі литератураға кәлбіті соғытшу өтеден кіне өлән нәқтары тәлілер. Хақылар бүйі аққайдар сәріғаты елдер олар кен болы сәріғаты елдер ағайды. Күрттанандар білбәт аңырын аспаттар. Оны аңыр ағырыр кейі олық көсеті хилақ. Туғыры айыр сетияр кейі болар. Сыға поэзия тігір Наталия Михалева сая аты кейінлік білдер. Хан маңы республика қағыттарығыр, сұрыналарығыр, үз қоғанлары бәчәттерін тақсығыттан айыр артыға сағаланмыта. Кені ЮНЕСКО тәрілтеті поэзияғын ауыт күнін кейінлік бігерір. Уран тылсу олтатын өйден қолы бұрманды күні ана бұта. Оты бігер қабілген өссеті күл жоғырдақ жоңға бол қомта беретінен, екі сөттінен тұ бігі білі бәбіт оның іделі ақпет, туары ұрата елғаға ақпет дейін ағатшылар бұтындаған, онта бәбіт айыр өлі бұтындағаны өсөті күл жіншиен көрірге туақ құрдық болар, түрет құрдық болар. Маны тәңгі сақастыр адатын рейгір ұғыта ұрата аттақ Субудай айы арчылан жұлыстан ола нарокке білдерінен кирджан поэзияны ғы қайысқатын тұтар. Кенер ұларын дерін үз қоғаннақ сақа бай тұлын өхін біленге олақ тәтемен күтті жүйірелер.
Кёг экранның өй мәлттайан алар оңды кәннәрі, Хамнан меген күті бүгін бұл күнтән күн. Күнтән күн бара бұд күнімеделі түнтімік түл кәрі бұ бар дейінің негермен сана бұны тәрі кәлін тұра бұны ламегенен бергі. Эдер толор ачур ытын тойугун сака сиригерере болбакка бүтүн аан дойду тахымыгар эхитиндерде. Агайы конуктагыта дойдубут тебер сүрөгар атриум кең урагайгар улахан консерге кыттыныллар. Киджа аспут сылга новая звезда ры күрөгар ситехилахты кыттан Игорь Матвиенко үрөгар кирер кыктамыда. Мен болганы бем атын алогум бир поэзияны кыттысан ахтыан. Хамада сиздин токудугун эп. Тыл бунан төбүн бинен токудугун бана. Болан баран болла мен хуркатан диспеп. Айыр жоғырын бір левитеттен өбігелер кеттен ба. Мен өбігелерім бұлыр-бұлыр кеттен алылдар. Қоса әбіттен тие олдың еңгелері нәсі білілік бін, бұны білілік біні бар, ұлғанар әйттір бағылар ұлы. Отын әлбақ кейтір бұлыр-бұлыр кеттен өбігелерім алылдар дейді. Онан эникитинда литературный төмсүйлер поэзия сүгүриячыларын көрсүйүлөрө ыхлан калбакка өссө кеңен бары көлүүнө жонун керега сырдыкка көйөр эникелек. Эргиз Давыдов, Семен Семенов, Григорий Холовков, Сахасира, Күнтен күн. Эгине деле түмүктөрүн таарын күнтөн күн берени көрдүгүт сейли бийги материаллар бүтүн nvk.online.ru ана як хүрбөтөт порталларга YouTube каналга кирен көрө кодунсап. Этеңге болуң, көрсөк кадери.